Hello bebsong, norokno haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe bebsong, ang tini norok bwskango haino hai tei kaisa kwtal Kaubru teaser video no tubui phika. Hinkhe bebsong, chwng tini haino hai teisa saiman laiano o Kaubru music video o sabo sabo tong, actor tei actress o sabo. Hinkhe bebsong, norok tomungno ani YouTube channel o kwtal wng tong khe, please ani o channel no kaisa subscribe tei o video no like khlainani bo ta pok di. Hinkhe bebsong, phaidi chwng aswk kok sayawi chwng video ni phaising thanglai siyano. Bebsong, hinkhe phaidi chwng tabuk saiman laiano actor tei actress o sabo tong. Hinkhe bebsong, actor o tongo Clayton Hrangkhawl tei actress o tongo Manorama Reang. Hinkhe bebsong, singer o tongo Unsuk Neha Reang tei Pinky Reang Chakma. Choreography o tongo Hamsoti Reang. Cinematography o tongo Khushal Reang. Hinkhe bebsong, makeup o tongo Heman Debbarma. Hinkhe bebsong, studio o tongo Longtrai Studio. Hinkhe bebsong, camera tei editing o tongo Khushal Reang. Hinkhe bebsong, special thanks o tongo Hardik Debbarma. Hinkhe bebsong, o Kaubru music video upload khlaijaknai Clayton official YouTube channel o. Hinkhe bebsong, ang description o official channel ni link rijak, norok thanglai official channel no nai manano. Hinkhe bebsong, tini ni video bo aswk porjonto no, kha khlai bwskango tai kisa kwtal video taisa malai laiano hinwi. Hinkhe bebsong, norok tabuk bo ani YouTube channel no subscribe khaya kho hinkhe subscribe khlai ridi. Hinkhe bebsong, haino hai taisa malai laiano bwskang tai kisa kwtal video o. Malaya phokhale.